Tuni hun hoihtak i biak Pathian in musak a, a masa in a i biak Pathian tungah kipahthu ka gen e. Huan a tu zing hun hoihtak a Pathian thu gentu ding a sia om a tan hon pete tungah leng kipahthu ka gen nawn ahi. Tuni a hiai a i kimuh hi a khatveina ahi kei a, a tawpna a hong hih ding leng i gingta kei ahi. Pathian in pha sak leh kal nawn in leng i kimu nawn ding ua, hun nuamtak i zang ding un a ka kilamen ahi. Tu zingkal in a kikum khawm le chia ka hon tel ahihleh, Thukhun Lui laibu Samuel khatna bung 2 tang 12 apan ahi. Ka hon sim khe masa pen ding. Eli tapate bel a thulim kei ua, Toupa thu a ngaikhe kei ua. Siampute'n mipite akipan a a tan ding ua dan kibawl leng a zui kei uhi. Zuih nak sangin mite kithoihna lan a hong pai chiang un, a sila un sikkhut toh a va hoh sak maimah uhi. Aman sa huan ahih lai in, bel akipan a va suak a, a suahkhak tuh siampu a ahi mai hi. Israel mi Silo khua a kithoihna lan dia hong pai tengteng hichibang a soisak in a om uhi. Huai banah a thau lakkhiat a kan ahih ma nangawn in, huai siampu sila tuh kithoihna lanpa kiangah a hong a, siampu in a haimin ding sabeu hon pia in, a huan a huan thoh hilou a, a haiminte kia aman la ding ahi chi in a va ngen sek hi. Tang 16 ah, mipa'n hih ding dan takin a thau kon kan khe masa phot dia, huaichi'n na deihdeih la in aw, na na chi ta leh aman tuh, i huchi hilou in, tuin hon pe pah in, na hon piak kei leh ken la mai ding ka hi, chi mai ding ahi. Hiai Toupa kianga thillat Eli tapate'n zahlou taka a hih uh tuh Toupa mitmuh in khelhna thupitak ahi hi. Tang 22 ah i tawm kan suk ding a, tang 25 tan. 22 ah, tuin Eli hong tek mahmah ta hi. A tapate'n Israelte tunga a thilhihte uh a za gige a, Toupa omna puanin kongpi ngak a om numeite a luppih thu uh nasan a za hi. Huchiin aman tuh a kiang uah, bang hichibanga gamta mahmah na hi ua, mi tengtengin na gamtat hoihloute uh hon hilh uh ei ve. Huchibang hih nawn het kei un, bawite aw. Toupa mite'n huchibanga a gen uh mulkimhuai lou tel ahi. Mi tuh midang khat tunga a khelh leh Toupa'n a hum thei a, himahleh Toupa tunga khial tuh kua'n a hum ta dia, a chi hi. Himahleh amau a pa uh thugen bangmah in a sim kei uh. Toupa'n amau thah dinga thutanna bawl ta ahihmanin. Hiai i simkhiak duanduan apanin a tu zingkal a i houlimna ding thu bangtan hiam theihtheihna na nei uh ka lamen ahi. Eli i chih Israelte siampu ahi a, amah Silo khua ah a teng ahi. Amah kiangah a tate a om ua, a tapate hi a deihna bangin a om het kei uh ahi. A pa Pathian nasem siampu himahleh a tate'n a nung a zui kei ua, Pathian deihlouh lam a sem uh ahi. Tang 12na in a, Eli tapate bel a thulim kei ua, Toupa thu a ngaikhe kei uh chi ahi. Hiai hi tuni'n a ei tuailaite'n ngaihtuah thak le uthuai i sa hi. I pa uh, hiai mun a omte'n a, papa chia i sapte uh, ei hon enkoltute hitaleh, hon chawmtute hitaleh, Pathian mi zat ahi uhi. Eite a tate uh i hi ahi. Taksa pianphung ah kisung khat, kisisan khat hi kei mahleh hang, a hon kepna uh, a hon etkolna uah pa ahi uhi. Huchiin a, amaute i sap chiangin papa bang i chi ahi. Tuni'n a hiai Eli tapate bang a i om khak ding ka lau ahi. Eli tapate tuh, Pathian lau Eli tate tuh, Pathian phawk lou zaw in a, a pa uh nungzui lou zaw in a om ahi. Huchibang mah in hiai mun a semte leng, Pathian nasem i hi a, thil hoih sem i hi a, i tate ei khekhap a hong pai lou a, ana kiliansak a, i hihna i dinmunte ana zat khelh ding uh ka lau ahi. Tuni'n a mi tengteng a dia zillai om hia ka theih ziakin hiai ka gen ahi. Huchiin a, siampu Eli tate tuh Pathian deihlouh dan zui in a thulimlou takin a om ua. Hiai hi Eli adingin leng zumhuai mahmah, nuamlou mahmah thil ahi. Eli adia nuamlou pen thu tuam ahi a, Pathian adingin a, a zakdah huai in a deihhuai kei hi. I gam ah en leuchin, Pathian nasemte tate bang khamtheih hih tampi om. Pathian nasemte tate bang hoihlou chikchik a om bang leh om hi. Huchi lai in Pathian nasemte tate hoih taktak a leh om a om uhi. Eite leng Pathian nasemte hon etkol i hi a, mi kiphal Pathian laute hon chawmte i hi a, Angels Place naupangte hi. I min a hoih a, i omna mun min a hoih a, hon enkolte leh a hoih hi. Tuni'n a, hon enkoltute i sukminsiat khak di kiven ding ahi a. Huaite tengteng tungah Pathian i sukminsiat khak di kiven ding ahi. Mi kholai a kisual a om leh i va tel ding ahi kei a. Mi'n a exam chiang a thil diklou a hih uleh i va hih ding ahi kei ahi. Pathian tate hi. Mi Pathian a hong kizat chiangin a itna hau in a awlmoh a hau a, deihsakna hau ahi. Huai tak ah tate hiam a, naute hiam in a, lakhial in a, kiphatsakna bang, mi hoihte muanna pen zang khial in a, thil hoihlou bang a guk in a, mi'n ana hih kha nak ahi. Tuni'n a, huchi dingin i kiphal kei a, hiai hi i gen hi ahi. Tuailai naupang chikchik i om a, naungek chih theih phial ding leh i om lai a, a piching deuh leh i om a, nupa hinkhua zang ta leh i om a, i vek a dingin a tuni'n a hiai la leh uthuai sa hi. A omdan uh hoihlou lou mahmah hi, en leuchin. Denin i simkhia a vek sipsip in zaw i sim thak kei ding. En leuchin. Amau bang Pathian nasem a kizang dingin a pi, a sikhate uh, a sawltolawite uh, sawl in a, a nek ding uh, thillat ate bang a hih didan tak a hih zaw a om a, a lasak in a, ne maimah uh. Maw. Thukhun Lui laibu Leviticus khong, Deuteronomy khong i et leh, siampute'n a thillat chiang a a tan ding uh, a hih ding uh bangkim a kigen ahi. Huchibangte leh ngak zou lou in a om tel uh ahi. Tuni'n a ngaihtuah thak ni. Hiai mun a i om sungin a hamphatnate i tan ding tampi om ahih lai in a, a tawp tan om zou lou, ngaklah maimah. Kithuneisak maimah. Heutute bang, hon enkoltute, hiai mun a te bang hon tai kha zenzen leh kikhasesak nena. Maw. Khasiat dan bang siam viau. Poilou kha ding ahi, den chiang a hih khelh ding. Hiai mun bang kipak taka, nuam taka om ding hi napi, khente bang pawtkhiat ut guigui maithei. Va pawtkhiat a leh a nop luatna di om leh hi tuan khollou maw. Hiai mun a mi'n a zing a nitak a singpi sang nek di hon pia a, luphun a lum ua chi a, huai leh lum ut lou a i om chiang leh hon zep lou lai uh. Huai i mut theih nung a zing thoh chiang a thoh hun a thou dia hon hilh uh. I thoh peih lou chiang leh i bil a hong kai hial lou lai uh. Bang a, hiai mun hamphatna za zou lou a khente a om nak lamdang sa ka hi. Inn lam a om leh zing thou ding. Hiai a nungak vualte bang chu an huan dia kisak uh ngai di maw le. A hih di uh tam a tam di inn phiat lel le. Tuni a chu Uncle Mung in a an himhim bang chu huan dia chih nou buaipih ngailou, na meh di uh leh nou ngaihsak ngailou a. Huan min sa hon koih. Huai leh ne peih lou na hi diam chi lai ka hi. Ha? Tuni na hampha hi. Eli tate na siampu tate ahih ziak ua na gum sem lou a leng a tan di uh thil tampi om ahi. Huchibangte zangkhial in a, duhgawl in a, a om se mawk uh ahi. Mulkimhuai lua, hileleh i gen himhim ding den lam a i sim, tang 22 apan i sim sukna ah. Biakbuk, i chi hiam a Pathian puan inn kongpi ngak a om numeite bang ana luppih uh chi ve. Luppih chih zoh leh thumal sia i pah khol kei a, i pate khong leh zan chiang luppih ua, a se khol kei a. Hiai luppih a chih luppih maimai hilou, luppih ahi. Luppih dan chi tuamte ahi a gen kha. Nungak leh tangval hih lai a lup khawm a poi diam chi a. I nu leh i pate toh lup khawm dan, lup khawm mai leh a poina om kei chi a. Thaikawi lelpi a dawnna ka piak uleh nalh sa lou a status a koih zaizai uh. Tuni'n a hiai a te hi. Hiai mun a semte i tate. Hon chawmtute zaw va gen kha pha dah ni, a hoih ding a koih zual ni. I tate'n a zangkhial bang a om di uh i ven ding ahi. Hiai mun a om naupangte'n a, hiai mun a i om zangkhial a nungak tangval nou om ta i man in a, ka thuzak hiauhiau a dik leh hun paisa khenkhatte apan in a pilvan tuak om ahi maw ka chih hun om ahi. Huaiziakin tuni'n a i tutkhawm leh leh a siangthou in i tukhawm dia. A dangte zaw gen dah ni, na thei ta uh, kon gen dek na. A siangthoute i tawp in a i kithuah ding a, unau bangin i ki en ding a, zi leh pasal dia i kideih leh leng hinkhua siangthou in a i om ding ahi chih hi a lian lam zaw deuhte theihsiam dingin a ka hon hen gen ut ahi. Tuni'n a hiai mun a i om sung a, diklou tak, hoihlou tak a, hiai siampu Eli ta, Pathian mi zat tate, hoihlou chik a om uh hi, ama din a zak a nuam kei a, ama a pau a dia zak nop pen, lou pen thu tuam ahi, Pathian a dingin a kihhuai ahi. Tuni'n a hiai mun a omte, nungak tangvalte biktakin a, ka hon awlmohna khat a om mawk a, hiai thu hon hahgen ka hi. Hiai mun a i om sungin zaw, ei lak ah pun theihna thil tuamtuamte ah pun sawm kei ni, thil hoihloute ah. Maw. Huaiziakin a diklou takin mi a leh va gu kei ni. Siangthou takin a i neih mah zang, i ki-itnate leng itna dik a zang in a om in a, om tou leh i kithuhilhna dingin a deihhuai ka sa hi. Hiai hi siampu Eli tate'n a hamphatna uh a zat khelh bangbang ua, eite leng i zat khelh khak ding ka lau ziak a ka hon gen ahi chih hi ka hon gen thakthak ahi. Piching lak kia gen ding tuak thu leh la om a. Hileleng naupang neu chikchik i om ziakin a, a chiang la kolkol in va gen leh hong kilawm kei kha inteh chih ziak ahi a. A liante tenten na theisiam ding ka gingta hi. Khamtheih kia hi kei a, nek leh dawn a hoihloute kia hi kei a, i lungsim ngaihtuahna tan a, i omdanna tan a hi tuni'n a Pathian in hoih dingin hon deih ahi chih ka hon gen ut lailai ahi. Hichibang naupang hoihloute i gen chiangin a, tulai leh huchi thou hilou hiam? Kuamah khovel a hoih nawnlou pi, mi leh it a kingai a om a, u leh da om hilou hiam i chi kha maithei. Hiai siampu Eli tate hoih hetlou, pahtakhuai hetlou, Pathian be dinga hong paite sumualpho a, sudak bawl a a om lai un a, mi hoih bel ana om veve ahi. Hiai Samuel khatna bung 2na mah ah i sim khe ding, tang 10 8 apan 21 a kha mi hoih ana om veve hi. Tulai khovel se ta, kua leh tua na gen bang ua hoih om zou nawn dia, mi na hinkhua ut dan dan zang hilou maw i chi kha maithei. Eli tate a siat a siat lai un leng mi hoih ana om ahi. Tang 18 ah, huchih laiin naupang Samuel in siampu puan siangthou silhin Toupa na a sem hi. Kum tengin a nu'n puannak tual a bawlsak a, kum teng kithoihna lan dia, huai a a pasal hoh zel zuiin a va puak zel hi. Huai chiangin Eli in Elkan leh a zi na vualzawlin, Elkan kiangah, hiai numeinu tangtawnin Toupan, hiai numeinu tangtawnin Toupan ta dang leng hon pia hen, hiai a a kianga na piak pen mun luah dingin, ana chi sek hi. Huai khit chiangin inn lamah a kik nawn zel uhi. Tang 21 ah, Toupan Hana a vualzawl taktak a, tapa thum leh tanu nih a neih beh hi. Naupang Samuel tuh Toupa na semin a khanglian hi. Tang 26 ah i tawm suk ding. Naupang Samuel tuh a khang zel a, Pathian leh mihingte deihsakna a ngah tou zel hi. Tuni'n a khovel paidan hi, khovel buah hi chi'n a nang buah dingin a kiphal mawk ken. I Laisiangthou a mi siampute tate, mi etton dia om dingte nasan hoihlou a om laiin tuni'n a Samuel hoihtak, siangthou takin a om thei ahi. Tuni'n a khovel uh leh dah om a, mi Pathian nasem kichite tate hoihlou a om a, a om un leng tuni'n a nang leh kei a hoih a i om ding ahi a, hoih a om theih mah hi chih hi i gen ut ahi. I sanggamte, i sungkuante ana hoih kei leh leng, a bawl hoihtu dingin a kisa ding a, i bawl hoih zoh kei tawp leh leng ei bek i hoih ding ahi. Maw, huai hi deihhuai ka sa hi. Tuni'n a ngaihtuah thak ni. Mite hihdan ahi, mite omdan ahi. Tulai, mite kholai a kisual chiang a che thei lua kisa a. A om lai un a. "This is my life. It's my life," chi zen a om zuazua mawk di lou ahi. Huchia na om leh na khonung thu ding lauhuai lou ding ahi. Eli inkuante tungtang a genkholhna a om a, i sim sawm nawn kei hi. Eli tate tuh a si ua, a pa un a sih thu a zakin a pa uh leh a si lai ahi. Tulai pan gen leh khakham vei a si hi mai lou ding hia maw. Ei hon chawmtute bang hiai apat a i pawtkhiat zoh chiangin a, i na hoih septe za dingin a i koih ding ahi. I na hoihlou septe za a om a, hiai a ei hon chawmtute'n sum class neu chik, naupang chik hi a, niam chik apan a hon chawm ua, 12 tan hon chawm sung ua, a sumte tengteng uh din zou kei mahleh hang thil hoih a lakin a i din thei ahi maw. Ka hon chou ahi huai dingin a. Huai a na lut tung ua na sen tuh apan a 12 zou a, hiai apan a pawtkhia a, na sen tengteng calculate in a na va din chitchiat kei maithei ahi. Hileh leng mi hoih hinkhua, Christian khat hinkhua diktak zangin a na din thei ahi. Tuni'n a huchibang a i lak a leng a din lellel i om ahi chi leng, i gen khial din ka gingta kei ahi. Tuni a na lak ua warden a om, min loh chitchiat kei leh kei san a na thei zaw sim thou ding ua. Phathuai uh ka sa hi maw. A sem hiai apat khangkhe loute leh phathuai lou hi tuan lou in a, a kin na kidang koih tuan kei un la. Hiai mun a, a lawm a naute uh mah enkol ding a hong kipe khia a, na hong sep uh bang thupi lua hi. Huchilou a, hiai apat a zoh khiat nung chiang a en vengveng. Mi'n a, hiai leh nung naupangte lou maw chi chia. Theih ngei bang kei ne chih di la hilou deuh. Kou a te hi chih dia la hi ne naw. Chih khawng kha om di kha. Nuam hetlou. A hoihlou lam a kiditna ahi ve. Bible school a 2003 apan in a ka na sem a. Student te a graduate nung ua Pathian thu gen bang ahihkeileh kikhopna mun limsak hong pai uh chiang a, amau hon phawk kei leh leh ei kipak om maw ka hi. I kan khak sunsun biakin kai nawnlou chih khawng ahih chiang kha nuamlou ei ve. Hilou maw? Angels Place apan pawt khia un chin, a naupangte uh tuh khutsiam silbawl a kivak mahmah om a, na sem uh, a nasepte uh leh hoih chitak a chitak maimah uh ahi. Sepaih pang un chin, sepaih lak ah leh zu leh sa kibual lou, inn mun lou mun lei un chin, tagah hi mawngmawng lou, mi hausa ta bang a khosa ta hi chih bang. Sepna hoihtak nei in chin, zu leh sa lak kibual lou, om hoih lou mahmah, officer zahtak huai a ching in chin. Mi a va hoh chiang min zak a zahtak mai, a heutute uh chu aman ana simmoh tuan lou chih bang kiza leh maw. Uthuai mahmah chu maw. Amah kha officer ta in a hiai mun a heutute ama neu lai a te bang ana simmoh di leh chu deihhuai tuan lou maw. Tuni a huchibang thu hoih la hoih a i dit kik sawm dia i chihna ka hon chou ahi. Na ut hia? A ut ten khut ling ni leh. Kipahhuai mahmah, a tamzaw in lik, a lik khalou te leh a thu a theihlouh ziak uai chi di. A thu thei chiang uleh lik ulou mahmah di uai. Tuni a kipan in a, eite'n tu, i hamphatnate zang dik in a, Pathian thu mahmah a pai in a, tuni'n a preacher i va hi sese kei ding, preacher te zi va hi sese kei ding, hileleng, Christian khat hi kawm a leng business bawl thei ahi a, Christian khat hi kawm a leng sorkar na sep thei ahi a, Christian khat hi kawm a inn na leh sep thei a, Christian khat hi kawm mah a leng nektak zong niteng a, nektawm zong a leh om thei ahi. Chih hi thei leh uthuai ka sa hi. Christian khat chu hi hi number 4 zuak chihte di lou ahi. Maw. Na theisiam theilou a kipahhuai, hichi zah in i gen mai di. Kipahhuai mahmah e, tuni'n a ka tuailaipihte ka hon chou a. Upa sa sim ta maw. Kum 40 khawng i hong hih chiang chu kinaupang nawnlou e ve. Ei kha naupang dia kingaihtuah sim. Ahihleh i pawt chiang a nungak nou khawng in u leh hon chi nawnlou, pa hon chi un chin. Limlang bang a inn tun chia kiat thak zel a om. I lungsim a kum 25 khawng i phak lai kingaihtuah den nei chu. 30 bang kiphalah sim i lungsim a maw. Hilele i theih thak leh mi non et chiang ua kha. Pa toh pu a hon sam ta mawk ve kei bang leh maw. Huaiziak a kha kingaihtuah di tu hi tante. Huchi dan ahi a. Tuni'n a ka tuailaipih ka hon chihna ziak hi kum 40 khawng hi thou leng leh. Tuni'n a ka kihatsak a ka lungsim kha. Huaiziak a ka hon chi ahi. Tuni a khangthakte'n a ngaihtuah thakthak ni. Shilo a om Pathian biakbuk omna mun a om siampu tate mi hoihlou a om bangin i om ding ahi kei a. Himahleh siampu ta leh hilou napi a mi hoih mahmah Samuel bangin a i hinkhua zang in a tuni'n a etton tak hinkhua i zang ding chi'n a ka hon chial ei. Den a khuti lik bangin kuamah in a Pathian deihlouh lam sep i sawm kei ding a, mi a kisual uleh ei a phelhtu in i pang ding a, i kisual kei ding a, min lai a sim nop kei leh sim ding a, hasuantu a, a simtu in i pang ding a, min a na a sep peih kei leh ei a semtu a, a sem ding a, hasuantu in i pang ding ahi. A hoih lam himhim thilte, len tinten in a, len tinten in a, huaite mah sepsuah ding i sawm ding ahi chih toh, ka thugen hiai zah in kon zou dia, tuni a, ka kipahna lianpen a leh tuni a, pan la a, thathak la a, khut lik a i om in kha, tuni'n a khamuanna lianpi hon pia hi chih ka thei ahi, ka kipak e.